Wakomori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi pia ngasizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru. Ridjitowa pia, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi ya risi wanantsi wa Komori, lazima riteze damu itsipotee. Ungwana ngasi nuwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi pia ngasizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, shaka pirisiana pia, waume na washe, shaka pirisiana pia, waume na washe, maesha ya usoni, ya harusi wanantsi wa Komori. Azali! Azali! Marahaba, marahaba. Ngaridjo ubakisha inamna iyo, djama kwa ngaridjo djuwa ka ngarandzo uridiri ifanye le lwamba, namna ya ulira djisamba pvike watsitamu. Kwezi wangalizi watukufu wa Komori, mwahudhuria Place de la République, ye tarehi inu, tarehi 17 yaho mwezi wa Octobre mwaha 2021, ili hudja risherehi pvadzima, ili hudja riwane pvadzima, harimwa ye madamano yaho mfumo wa 134, rangu ye daula ya haki yapangishiha hunu Ulaya, uwana ne dictature ya Colonel Azali Assoumani. Kwezi ngamdjuwa ukaya, ye mbwana inu riyandisa ngasina maha mili wa nusu ngatsaha maha miraru. Haina usiku ritsodjo handza ikeye mbwana inu ihisa, ihisa ha ukaya rihondrana, no ushindzi ritsahao, na ndo ukaya eyezi ya dictature isihe pvontsi eka Mnyezi Mungu hapvendze. Wa imma ngamdjuwa ukaya, ye mbwana inu, ngayandzao nvuu, ngayandzao mapesa, ngayandzao wanadamu, ngayandzao fikira, ngayandzao djitihadi. Zandrongoo zo pia ngasinazo, erabakisha nde kabudi. Apvo ngoye, wa Komori, haina pvahanu mlio, haina pvahanu mridungao, namwamini ukaya, ye mbwana inu karina uziya, mpaka rihondrana na daula ya haki. Haizo kwezi, wa Komori, rangu rarenga uhuru ngasina maha 46, pvadjiri ndrongoo mfumo unu watsuparo djiri hunu Farantsa. Pvadjiri ndrongoo harimwa ye ambassade ya Komori hunu Farantsa yatsuparo djiri kwezi. Si udjuwa ukaya mndru yanomewa ambassadeur wa mndru yadja ya représenter ye Komori Farantsa. Yadja ya représenter ye Komori ho mahala yanomewa. Wa Komori wayeshi, mndru yahatsiwa ambassadeur wa nyumeni wa mfumo unu, hadja harongowa harimwa le daho laho wa Komori. Harongowa ikabidi yaonese toma yaho wa Komori. Harongowa ikabidi yaonese ulezi, yaonese kaya mlezi. Hapvehwa yadje yauni, yadje yatowe ze taabu zaho wa Komori. Wa Komori mwishiya ye discours yahe mndru ikao hapvehwa ni Azali Assoumani, ikao riyelewa ukaya, ambe seye kadjaka hudja yatowe ze taabu zilio no wa Komori pvanu. Sha haka hudja yawaniye ye fudjari yarenga Komori yahatru otage. Kwezi, ye madamano yaho mfumo wa 134, riyafanya madamano spécial. Ngaridjao rimdjibu point par point ye discours ikao itolwa ni Monsieur Ahmad Ahmadi, ikao makati yanu nde yanikiwa le daho la Komori lahatru hunu Ulaya, yaani ambassade. Ngamdjo para ye mwanama Yunus Assad ngudjo hudja yasome ye discours iyo ha lugha ya kifarantsa, wa imma ngaidjo udungwa na lugha ya shikomori, ngaidjo idungwa na lugha ya shingereza. Apvo ngoye namdjuwe ukaya yapvo ngarandzao wa Komori wadjuwe le djawabu rilinikao Ahmad Ahmadi yanomewa ambassadeur. Wa Wangereza wadjuwe, wa Wafarantsa wadjuwe. Na kabla ya ubuwa ye barnamaji yahatru inu kwezi, ngaridjo udjibu ye discours ya Monsieur Ahmad Ahmadi pvanu leo. Sha kazaka za kifu yapvo wa Komori. Ye 2000 djao. Ye 2000 djao. Ye maandamano hatru kati Place de la République. Ye 2000 djao ngapvo ambassade. Ngaridjo henda rambe uso. Rimdjibu. Rimwonese ukaya eka hadja heze faida zaho wa Komori, ngaridjo zihundra nasi naye. Sha eka hadja wani Azali Assoumani, bahi ngarimlapviyao, ngaridjo humresa mbio, Ahmada Hamadi. Ngamparo ye mwanama Yunusa, utowa ye discours inu ha luha ya Shifarantsa, kabla ya udjo dunga heze luha za saya. Mwanama Yunusa, ngawe na mrongoo. Mes chers compatriotes, mes chers camarades de lutte contre la tyrannie aux Comores, nous, diaspora comorienne, constatons que tous les jours, les actes qui n'honorent pas notre pays. Pire, pire des messages d'intimidation à notre égard. Nous sommes le seul et unique partenaire économique de notre pays. Mais les humiliations ont atteint le point culminant. Azali Assoumani a nommé un ambassadeur qui, depuis les Comores, n'a jamais cessé de nous insulter. Le tristement célèbre Hamada Hamadi est bien arrivé à Paris. Aussitôt arrivé, il nous montre la couleur de sa mission qui n'est pas pour l'intérêt du Comorien. Mes chers amis, avant de vous livrer le CV de monsieur Hamada Hamadi, il est indispensable de vous montrer ce dont nous lui reprochons. Un ambassadeur est un diplomate de carrière ou de fonction, ce qui n'est pas le cas pour lui. Il est la vitrine de son pays à l'étranger. Il est le représentant de premier ordre du ministère des Affaires étrangères dans le pays hôte pour assurer les relations bilatérales. Le trio Azali, Dulkamal, Hamada fait rire tout et chacun. Ils ont un background si mauvais au point de ternir l'image de notre pays. Un ambassadeur se charge du maintien des contacts et des échanges permanents entre son pays et le pays d'accueil. Il est le vecteur ou le catalyseur de promotion de son pays et chacune de ses postures sera prise comme référence pour juger ses compatriotes. C'est pour cela, nous le dénonçons ici en France. Nous, Comoriens, attirons l'attention des autorités françaises que ce sadique n'est pas le premier d'entre nous. Il a le sang dans les mains et nous ne sommes pas des assassins, nous les Comoriens. Ce voyou de la pire espèce n'est pas là pour les relations franco-comoriennes. Mais diable, qui est ce Hamada Hamadi ? Sous Ikililou, le président Ikililou, après avoir passé sa vie à jouer au griot pour tous les gouvernements, il obtient enfin un poste de secrétaire général aux affaires étrangères. Il fit jouer une relation d'amitié avec un haut fonctionnaire dans ce ministère. Ikililou avouera plus tard qu'il ne le connaissait pas, mais avait fait confiance à la recommandation du haut fonctionnaire. Seulement, il apprit qu'avec son titre de secrétaire général, il préférait s'occuper de petits problèmes comme la participation à des missions à l'étranger, la gestion des dons de moutons et des dattes venues d'Arabie Saoudite pendant le Ramadan ou après le pèlerinage, ou encore surtout la gestion des tickets d'essence. Voilà donc un parfait escroc. Ikililou apprit le cas Hamada le jour de l'arrivée à Moroni d'un adjoint du secrétaire général des Nations Unies. Hamada refusa de mettre à disposition le véhicule et le carburant nécessaires pour le protocole, sous prétexte que ce serait au PNUD de s'en occuper. C'est un ignorant en relations internationales. Ce jour-là, Ikililou apprit aussi que le gars a été policier et médecin dans les années 70. Donc, Amada est bien plus âgé qu'il ne croyait. Son passé en tant que médecin est la totale. Il accumula les erreurs médicales en cascade, au point qu'on s'est rendu compte qu'il était en vrai un ambulancier et non un médecin. Nous avons un caméléon et non un diplomate. Vous avez compris, vous les Comoriens. Amada ignore sa date de naissance. On le surnomme l'homme sans âge, car il apparaît toujours comme un jeune. Pourtant, au moment de l'indépendance, il était déjà policier qui aimait qu'on l'appelle inspecteur et affichait fièrement une photo avec une belle tenue officielle à cet effet. Toujours est-il qu'en 1977, à peine 2 ans après l'indépendance, en pleine révolution soilihiste, il revient de l'URSS avec le titre de docteur en médecine. Plus tard, il bénéficia de l'appui d'Al-Marhoum Saïd Hassan Saïd Hachim pour partir faire des études au Sénégal. Voyez-vous, il n'est pas un diplomate. Ses études n'étaient pas finies, il était bien obligé de retourner au Sénégal pour apprendre. Bref, revenu au pays, ce dernier intégra le ministère des Affaires étrangères et tarda pas à se vêtir le titre d'ambassadeur. Vous avez compris, le titre d'ambassadeur, Amada l'avait avant de venir à Paris. Inspecteur, docteur, médecin-chef, ambassadeur, ambulancier, une carrière jusque-là, une courbe normale. Mais, en voulant synchroniser avec l'âge, ou tout simplement les dates de ses exploits, la courbe est curviligne, voire même sinusoïdale. C'est-à-dire, il fait comme ça. C'est comme ça, c'est comme ça, une courbe. C'est comme ça, une courbe sinusoïdale, mes chers amis. Voilà. Bref, mes chers amis, oui, Azali n'aime que les tricheurs. Vous voyez très bien pendant son parcours, il est tricheur. Et Amada est l'illustration parfaite. Revenons sur sa conférence sur les médias communautaires ou tout simplement ses menaces. Amada a démontré aux yeux des médias communautaires comoriens qu'il n'est ni responsable ni diplomate. Il nous a insultés et menacés, nous, la diaspora qui est venue représenter. Se vantant de pouvoir accélérer les procédures et ses plaintes automatiques auprès de la justice française. C'est méconnaître ce pays où chacun aura le moyen de se défendre. Il a un projet. Et ça, nous l'avons bien compris, mes chers amis. Se promener à Paris tranquillement, comme le vaniteux, les mains dans ses poches et tête haute pour respirer l'air francilien, en ne se tournant pas derrière pour être inquiété par un Comorien. Il a oublié au demeurant que c'est ce que les Comoriens veulent aussi. Il refuse de se poser lui-même la question. Pourquoi n'est-il pas possible qu'un membre de la bande d'Azali ne vivra pas tranquille sur terre ? Tout simplement, il a peur de subir ce qu'ils font aux Comoriens, ce qu'ils subissent les Comoriens aux Comores. Amada Hamadi est à l'aise dans son style où il prend toujours l'exemple du jeu de cartes qu'il a le roi dans ses mains. Pour lui, les codes de l'arme fatale et il s'en servira. Il a la rage contre la diaspora comorienne. Ça tombe très bien, mes chers amis. Ça tombe bien, car le mépris est aussi réciproque et mutuel. C'est-à-dire, s'il a la rage contre nous, nous aussi, nous avons la rage contre lui. Nous ne le lâcherons pas. Nous ne lâcherons pas et nous allons manifester à la barbe de son nez. Mes chers amis, c'est de là que ça prend fin mon discours. Je vous remercie. Man, marahaba mendji mwananyasi Yunusa, ne discours ya shifarantsa, yakaonesa e parcours, yakaonesa e comportement ya Monsieur Hamada Hamadi, ikao ngudjihundro ne dhwamana yahe ambassade yahatru hunu Farantsa. Apvaha ngamdjo dunga ye discours nuwiyo ha lugha ya shingereza, kabla yadjo idunga ha lugha ya shikomori, ngamdjo para e mwananyasi Abdurahim Bakar, yadje yarisome yo ha lugha ya shingereza. Ili owadjeni walo pvanu wawahi wazishiye ze lugha zinu zo mbili, kabla yadjo endelea ne lugha ya shikomori. Iyo nde mana raraishi Komori ya raru. My dear compatriots, my dear comrades in the struggle against tyranny in Comoros, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We, the Comorian diaspora, witness every day acts that do not honor our country. Worse, messages of intimidation towards us. We are the only economic partner of our own country, but the humiliations have reached a critical point. Azali Assoumani has appointed an ambassador who has never stopped insulting us from the Comoros. The infamous Hamada Hamadi has arrived in Paris. As soon as he arrived, he showed us the true color of his mission, which is not the interest of the Comorian people. My dear friends, before giving you the CV of Mr. Hamada Hamadi, it is essential to show you what we accuse him of. An ambassador is a career diplomat or a functional diplomat, which is not his case. He is the showcase of his country abroad. He is the first-class representative of the foreign ministry in the host country to ensure bilateral relations. The Azali Dhulkamal Hamada trio makes one laugh. They have such a bad background to the extent of tarnishing the image of our country. We, the Comorians, draw the attention of the French authorities that this sadist is not the first amongst us. He has blood on his hands, and we are not murderers. This thug of the worst kind is not here for Franco-Comorian relations. Who the hell is Hamada Hamadi? Under the Ikililou regime, after a lifetime of playing the griot for all governments, he finally got a job as General Secretary for Foreign Affairs. He was befriended by a senior Moelian official in this ministry. Ikililou would later confess that he did not know him, but trusted the recommendation of the senior official. Only he learned that with his title of General Secretary, he preferred to deal with small problems, such as participating in missions abroad, managing donations of sheep and dates from Saudi Arabia during Ramadan or after the pilgrimage, and especially managing the four vouchers. So here is a perfect con artist. Ikililou learned of the Hamada case on the day of the arrival in Moroni of an assistant to the UN General Secretary. Hamada refused to provide the necessary vehicle and fuel for the protocol, under the pretext that it would be up to the UNDP to take care of it. He is an ignorant in international relations. That day, Ikililou also learned that the guy was a policeman, a doctor in the 70s. So Hamada is much older than he thought. His past as a doctor is absolutely total. He was accumulating medical errors to the point where it was realized that he was really an ambulance driver, not a doctor. We have a chameleon and not a diplomat. You have figured it out. Hamada does not know his date of birth. He is known as the ageless man because he always appears as a young man. However, at the time of independence, he was already a policeman who liked to be called inspector and proudly displayed a photo with a nice official outfit for this purpose. It is possible that in 1977, barely 2 years after independence, in the midst of the Soviet Revolution, he returned from the USSR with the title of a medical doctor. Later, he benefited from the support of the late Said Hassan Said Hashim to study in Senegal. In short, when he returned to his country, he joined the Ministry of Foreign Affairs and was soon given the title of ambassador. You have understood that Hamada had the title of ambassador before coming to Paris. Inspector, doctor, chief medical officer, ambassador, a career so far following a normal curve. But if you want to synchronize with the age or simply the dates of his exploits, the curve is curvilinear or even sinusoidal. This is where Azali finds him interesting. Yes, Azali only likes cheaters, and Hamada is the perfect illustration. Let's go back to his conference on community media or simply his threats. Hamada has demonstrated to the Comorian community media that he is neither responsible nor a diplomat. He insulted and threatened us. He boasted that he could accelerate the procedures of his automatic complaints to the French justice system. This is to misunderstand this country where everyone has the means to defend himself. He has a project, and we have understood it well. To walk in Paris quiet like a vanity, with his hands in his pockets and his head held high to breathe the air of the Paris region, not turning around to be worried by a Comorian. He has forgotten that this is what the Comorian also wants. He refuses to ask himself the question, why is it possible that a member of Azali's gang will not live in peace on earth? He is simply afraid of what they are doing to the Comoros. Hamada Hamadi is at ease in his style, where he always takes the example of the card game, that he has the kings in his hands. For him, he has the codes of the fatal weapon, and we will use them. He has rage against the diaspora. This is fortunate because the contempt is also mutual. We are not letting go of him, and we are going to demonstrate at the beard of his nose. Thank you very much for your understanding. Marahaba mendji, mwananyasi Abdurahim. Marahaba. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Ngarishelezao ukaya Ye mwanamshe wahatru Raluya ikao nde trésorier wahatru, ngena ze drapeau pia roho haina ndzima, ili lisaidia ye mwana inu. Ye mwanamshe wahatru Baraka, ngena ze écharpe zinu za daula ya haki, 20 euros, ili lisaidia ye mwana inu. Marahaba. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Ngarishukuriao ne shangwe djitukufu kabisa, ikao ndo lahudhuria pvanu Place de la République, harumwa ye maandamano yaho mfumo wa 134, ye tarehi ya leo 12, mwezi 17 yaho mwezi wa Oktoba, mwaha wa 2021. Marahaba, marahaba. Wananyasi marega mapicha, na mwonese ukaya Wakomori kwadjalemewa, na kwawana ulemewa. Udja harimwa ze place mbali na mbali, udja wadai wadjiye daula ya haki iho Komori. Azali! Azali! Marahaba mendji, mwananyasi Atu. Ngaridjo udjulisa ukaya leo ye maandamano ngayidjo utimizi saa 12 yeshelee, ritsidjo shangaya. Izo nde zele ranikiwa leo. Ye makati nda yanu wayo. Ngaridjo para ye mwananyasi Ali Mahamudu, yadje yaonese hauzena, yadje yaonese he luha ya Shikomori. Ewa ye mdru hindrini, ye mdru udjihundru harimwa le daho lahe ambassade yahatru. Hali wa ye mdru kweli, yadja yadafiu, yadja yawaniye ze haki zaha Wakomori Farantsa, hau wa ye mdru yadja yeneze wafudjari wahe yezi ya diktatori ya Azali Assoumani hunu Farantsa. Narimdunge ye mwananyasi Ali Mahamudu, ngodjo renga ze micro ne mwanamshe wahatru Raluya yao. Azali! Paris ngasi pvanu! Mpaka daula ya! Kwezi shangwe djitukufu, wananya watukufu mwahudhuria pvanu, wazee na mashababi, nana wadzadze watukufu ikao ndo wahudhuria oharimwa ye manif ya leo. Rehma na amani, ngamumbesheoni ze salamu za mbepvoni, nambe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama laada yeka riwaswili Place de la République, ngari manifesteyo wo utukufu no wo utukifu rilo nuwo uhusu ezidjiriyo pvo ntsi dju hatru, si wishiliya ye maudhu ikao ndo yatekeleziwa ho mfumo, ikao yo udungana ne actualité yaheze actes za kiufudjari zidjiriyo ho masiwani. Ze actes zidjiriyo ho masiwani ngazitsingo henda nondjeza. Kazitsondjeza ha undro, ngazendjezao ha uyi. Haina usiku wa hasha, madjarima ndo yadjiriyo, hali ya ukaya wanadamu ambao ngwandzo mahadisi, na uwe lwahitswa, na uwe fanya za ukaya ndo kakende harumwa mahadisi, karitsudjuwa ngwandzo ndrongo indeni. Ye Komori watukufu yo masiwa matsanu, Imma ho masiwani wandru usomesa ukayo mane. E masiwa yo matsanu, e la tsanu na ilo nde le kuu, ndasi rilio à l'extérieur, si diaspora. Yo haki riwaniye. No ho waniye tournante yahatru si makomori rilio pvondze. Tsi ndrongoo zindji. Na tsostehilwa. Na tsostehilwa ze portefeuille zahatru. Na tsostehilwa reka urongoziwa. Na tsostehilwa. Werilo na imani ya hwandze masiwa, ridolwa ze mali zahatru ridjayi. Wo urumwa raelewa waswili. Azali ngutimizi ye miadi yaifanyao ho masiwani, baada ya rumali hadji, yarireme alamtara, yamba ukaya ngarandzo rampuliye Alkaaba, si nde twairan ababil, kazidjatosha, wakaya pvo piya, wo manotable wa mrema koti, wakaya pvo wo makadre wadjuwao ukaya ngwalipvwao, heze mali ripvehao iho, wa mrema koti, kaidjatosha, wapveha Hamada Mmadi hunu. Hamada Mmadi haka Komori, haka urilapviza haina wakati ya unda wakati ya buwe hanywa hahe. Ye urilapviza. Ye urilapviza ndrondrondro. Haonesa ye projet yahahe imbehao hunu. Ndo uka ngudjo hunu yadje yarinakisi. Yadje yaonese yokaya pvanu mimi ashaddu kufran wa nifaqa hano wandru wadjina. Hamada Hamadi wakati ya waswili hadja ha présenter, au ha présentewa ho ambassade ya ukaya nde ambassadeur wahe Komori hunu Ulaya. Si uona hena ambassadeur yenda Komori. Ye urecevewa Beti Salama. Tsena wo uka budget ndrondrondro wandru wali wakura. E mwanadamu ha présenter barua yahahe yahe ntsi ya mruma, ya ukaya hambiwa djaka ambassadeur Komori. Izo raona hunu, le dahwe lahatru, yaani nde ambassade, nde lakafanye hafla, liparawa hunu, wende oharumwa le dahwe lahatru, wende wambe hukaya pvanu mi nde ambassade, mwa hunu. Yapvo ridjo mdailiya enge karikubali ukaya hadja yarihundze. Sha baada ya mruma katsurihundza, izo kazitsina haja nizo, karitsina haja nizo, rimrantsi, ne crise iyo, ne madharau yayo yafanyiliwa, au yadjifanyiliya, au yatsohelewa, uka diplomatie, ce n'est pas comme ça. Latseheli ze ndrongoo za kaula ladhimu zifanyishe. Sha holiho yahelewa ukaya ngurendo nayi, ha continuer ya ulilapviza. Ze discours zatekeleziwa pvanu, zionese parcours ya Hamada Hamadi. Mimi zo nandzo nambe. Ngamwambo hizo yeye yakamdjeleza. Hamba ukaya ngena turufu. Ngena turufu. Hazirépéter mara zindji harumwa discours yahahe mndru helewa, uka expérience yahahe ye urakarata pvo lansuri hata pvo maharibi. Iyo nde expérience yahe conférence de presse yaitekeleza. E turufu yalo nayo hindri, Wakomori kwadjelewa. E turufu yalo nayo, ndo ukaya, haina mndru djwamba ndrongoo za uhoza Azali, ha mndru djwamba utukivu, ye Komori rifanyiyao, ari ngudjo shitaki. Ye ho shitaki ngapvo ndrongoo hindri, iyo kaitsu shangaza Mkomori hunu mashitaka, ba hunu hena mndru, ye unikiwa, o muhimu wahahe yadjuwe, yende yadjidafi. Sha yeza mpuse, yandze yarimenase, ndo ukaya ngwambo ukaya, sina isimu za ndrabo, si karitsina papier, si wandru, izo, en tant qu'autorité, ari ngudjwenda yazambe. Natswenda yazambe, wandru walo hunu, wangona wale fanya ze manifestation zinu, ye polisi yadja pvanu yadja kauruzu se autorisation, ngudjuo qui nous sommes, ngudjuo ze ndrongoo zambao pvanu, yapvo katsina haja, yende yawambi. Wazidjuwao, bravo, waridjuwao. Wananya watukufu. Wo msiba warihundra ndo ukaya pvanu ambassadeur yadja ntsi dju, uwo ngudjo yalekeze relation yahe ntsi yahahe, ne ntsi ikao ndo yaidjiliya. Yapvo, haonesa uka wanadamu waenshio yapvo, Waladhimu wakaye oharumwa edhima yahahe na mashakili yadjo ukaya wandru ndayo mhondra. Si ushenkeza hakuu Farantsa. Farantsa ngwauna des délégués consulaires partout harumwa ulimengu. Hena Mfarantsa yapvinduha hata mimi. Eka ntswenda Turquie, tsiundana na problème, ngamina droit ni bénéficier ze services consulaires. Wafarantsa walo iho wadje wandjuwe hali yehundrwa ni ndazi. Izo kazidja paro rihundra ne mabwedze wadjo hunu. Karidja paro zihundra. Si ze problèmes zahatru ziko rihundra hunu, si tso dji débrouiller entre les communautés pvanu rilo pvanu ridjula nao, rilambula nao. Ridji sauver wasi wasi bila daula yahatru. Yeye hadja leo, hadja nguoneso ukaya, au contraire, ngudjo enda ya renforcer. Yeye izo yambao ngudjo enda ya renforcer. Yapvo nge izo yambao pvanu. Wakomori warishiliyao. Hamada Hamadi hadja hunu, haridharau, harinakisi. Ye mfumbili djao, ngaridjo enda ra manifester pvo mwangoni hahe, rimonese ya ukaya, pvanu hunu, ngasina droit ya udja rimanifester, hama nde heli ikao, ze peuple zindru djina zo manifester. Watukufu, nge ladhimu mwelewe. Eba no shimuho za wahindri, nasi. Nguriyengo ndrondrondro. Ha dakika nguriyengo. Hauka mwanadamu yadja diplomate hunu, ye uhapeze ye situation ya unde amani. Ye amani yetsahao, ngwandzo yazunguliye Paris pvanu, yake makini, ya uka kana hundra Mkomori ya mfuliye. Izo yadiwaza, diwaza ukaya haina mwanadamu haswa ta Mkomori, izo ndizo andzao. Haina Mkomori ngutsoandza yehenda, eni pvanu yendao, reka Komori reka nda hunu, yatsidoka uha yadjuwe hukaya ngudjoka uremwa bwe, bahi haswa lebwe, liyadjoka uremwa ndo ni mwananya wa ntsi ndzima. Sha izo katsukubali yaelewa hukaya, emana lo ne itikadi yo hindri, ndapvo alo mwi. Wakauka madhwamana wendji hunu, wo udja hunu harumwa mahafala manda yanu, si wakaribisa rwanike mikro waamba mbapvi zilo iho. Sisi pvo rimanifesto pvanu ritsodoni komure mikro inu. Ula kafikiro la yendasi. Sisi eni pvanu rendo lale mayele, pvedja dhwamana hula yatsonikwa harongwa mbapvi. Sisi kangarendo mo madjilisini, eni yala iho ya hadja sitso mtukuza. Izo zifu, waonesa hukaya sitsi ndaho, waonesa hukaya kwatsu ripvendza, waonesa hukaya si wanadamu wandru wadjina watso uritsaha, apvaha inu ye adabu iyo ifariki halele wa 40. Karina udjo arizifanye namna iyo. Watukufu, nge ladhimu mwelewe mba ndrongo ndzima. Nge ladhimu mwelewe hukaya Azali hatsunguwa Hamada Mmadi, haukaya. Nalawe. Haukaya ye tricheur. Ye mhodari wa hamba ndrabo. Yeye, ye mwanadamu wako kana urifai na mba ndrongo. Iyo nde CV Azali ya mtsunguwa ya mbeha hunu. Sha Azali ngena wanadamu wadjodjo uka ma ambassadeur Ulaya, raha na Hamada. Sha hatsunguwa wola ya mbehe hunu, ili pvadje pvakaye problème. Ili ya ukaya uwo nde ulo, nde ufano naye, uwo nde mwendza madharau, nde mwendza ndrongo mbi hama ndaye, wo ndo ya mpodja hunu. Ye Hamada Mmadi wo i mwanadamu. Ngamwisho pvanu yambwa ya Hamada Makoshi. Izo ntsuzidjuwa ba mi hata mi tso pvamba. Izo mimi nantso nambe. Ye mwanadamu oyi hafanya hazi kabla he indépendance haka inspecteur de police. Yaani wo inspecteur yenda tso djikaza waye. Hata ye udjibiwa ya doparwa inspecteur e période. Yapvo raha redja hundra indépendance. Ye indépendance idja, 2 ans plus tard, hende hafanya misomo Russie, haredjei, hadja ne titre ya docteur wa kilapitali. Ngamwishiyao tsirekebeshewa, kadjafanya 2 ans, hafanya mezi 6. Hadja l'hôpital El Maarouf, wandru hitswa iho hata na uzunguliya na blouse blanche ya ukaya ripvala ye docteur, en tout cas, ça n'a pas marché. Wandru welewa ukaya pvala haka ambulancier, sha hata likoli ya médecine kadjakaniyo. Kaidjaziya yapvo Said Hassani waya djari mwezi baada yezi Ali Swalihi ya hawa. Uwo nde leader wahe Mbadjini, haono mwana Mbadjini, peut-être, hamnika msaada ende asome Sénégal arudi yadje. E mwanadamu wenda ka Senegal hadja ambe se wandru waka Cheikh Anta Diop, iwe kawa mwono, ngwadjo dora mbia zake kaka djenda, singa ndo uzamba. Ba mi ntsona djaye Paris 8, ntsudjuwa ka usome ndini. Ebe ngeye wana mangela dhimwe mwelewe. E mwanadamu oyi hadja kafanya hazi ho ministère des Affaires étrangères. Hadjidébrouiller yapvo hata haka secrétaire général wahe e ministère. E hazi yakafanya hindri, haka udjo occuper ne mbapvi za misaada za magondzi zidjao, ne mbapvi za ntrende, rapvo aya na Arabie Saoudite, na udjidébrouiller yadjuwe uwendo wafanye mbapvi za stage pvondze, na udjidébrouiller yadjuwe e magari yahe idara yadjo contrôler l'essence ndayipvi na ndayipvi, yapvo na mwelewe, c'est un escroc. Uwo ngutsaho ze faida izo zontsi pia, yaendjeze facture, yadjambe zindrwadji. Aibu! Ikililu halipvwa he mbuda sa hazidjuwa. Pvadja secrétaire général wahe Nations Unies, yaani mdru hazi wahe Nations Unies yadja Komori. Hamada kadja kubali umnika le gari ne mafura. Ba ola iladhimu yarengwa en charge no PNUD. Sha le dzaha ndo kazila zitolwa hali. Ikililu wakati yazidjuwa, haka udja yelewe ukaya pvanu woyi mndru mdru hazi, yafanya hazi kabla he indépendance, et pourtant ha présenter waye jeune. Iyo nde mana pvoko Hamada, ye pvarwa Hamada le jeune, ani sans âge. Apvo wananyasi nge ladhimu mwelewe ukaya pvanu lewe kangara afficher we CV ya Hamada, hunu tsu tshundjuliziza. Ye kidaula, eka mndru ngena dhwamana, walo maraiya, wona droit, wadjuwe eula mwanadamu hindri. Eka udja honde hwanihe CV yangu mimi Ali Mahamuda, pvo ngotso nteza sha ndja utsamba ndrongo za daula. Sha eka ngawe ministre, ngawe ambassadeur, nge ladhimu si peuple rihudjuwe, ewe mwanadamu hindri ni. Basi Hamada Mmadi, wo binadamu wahahe, hadje hantsi na uswifu ze ezi, pia, tsi nda inu ya Azali bahi. Ye upveha article Al-Watwani pvoko zo kazisemwa ni mndru katsi Satan. Haufwariya ze ezi, zapvira zontsi. Hafanya hena taratibu zontsi pia, ni pvanu pvadjo hundra taratibu ya kibudget, ya kihazi, ya irenge. Hafanya wo makili wahe hata hanomewa ye ambassadeur. Pvakaba ya iho hata hadjo kaudja hunu, omuhimu hadja. Epvo yadja, ngedjo kauladhimu yelewe, yarentsi wo uvantara wa udjeleza ukaya ngudjo kahambe mahakama ya Farantsa ya accélérer, eka hapveha plainte ndaendo. Nalawe! Ndaendo. Nalawe! Ye pvanu iho yaka yatoha okadjakana télé yaona. Uka tapi hafu, hafu neze plainte zahahe. Ye pvanu iho yakaya, kadjaona uka Sarkozy ngena plainte, juzi ndo akarema mna uhunku. Ye pvanu iho yakaya, katsudjuwa hukaya ye mahakama ya hunu, yayo yahana mndru wambwa juge Gentil. Eka rihondo ye yahowa, ye hamba pvala ngena pvo. Hafanye vendredi, ye samedi ne dimanche yo week-end, ye lundi ngena empêchement ya famille, ngudjo enda mwendo yadjanga le dossier yahe yatrende mercredi. Ya Hamada Mmadi, dossier yaho ngedjo kahapva sendahu. Nalawe! Ye pvanu wananya wa mkala ntsiza nema conseiller walo ambassade kwadja mwambiyo ka pvo ngu déconner. Pvanu hunu hena mndru ngena droit ya udjuwa ya mwone ndziani ya mwakwembe. Iyo hunu mndru ngudjo shitakiwa ya ukaya hureme mwanadamu mbeye. Hauka Sarkozy haremwa mbeye, Macron harudi hakulwa mkatra mbeye, no wanadamu wawo ngwaenshiyo, hata riwalalika pvanu sha kwadjadja. Hamada Mmadi nge ladhimu yelewe uka usiku yadjo parswa ni mkomori hamwakwa mbeye. Ye plainte ngedjo ukaya yahe mbeye yaremwa baada ye mwanadamu, ndiyo bahi. Ndiyo bahi. Ba nge ladhimu yelewe uka ntsu sedali ya hole nganu, liremwa lamanda pvo ramenye arudhi, hwahosewa, ani. Pvo malani hwatrilwe ménage. Hutrilwa nkudi, ye lamanda raremwa, ndapvo ratriya nkudi malani hwatrilwa ménage. Ils n'ont rien à foutre, ne gueule ya Said Ali, ne costume ya Said Ali, yo kwatsina haja ni. Yapvo. Ahmad Ahmad. Ahmad Ahmad nge lazimu welewe. Yembe ye udjo ule mweka uparisiwa. Na si ngarambao, e ma notables waishiyao le lapviziwa. Nyi ma notables wahatru mlio hunu. Ngamweshiyo hasi, karitsurongoza wandru eka tsi ndanyi. Yeka nganyi na shuhuli, mlalika Ahmad Ahmad karina hunga ledziwa. Ngaridjo mwohola lo itswani. Bravo! Ngaridjo mwohola lo itswani. Yapvo nyi nde mmenyao, nyi nde mmenyao mashuhuli yahanyu. Haina wakati, mana rirongoza, rirongozo walo hula hata wahara urishiliya. E ma notables watru hunu nda woro warongozao. Juzi tsambiwa ukaya hadjaka uswaliya La Courneuve. Message ya fundi Hassan. Ngodjo djo ubakisha ho msihirini wa La Courneuve, sha ye dua yahaho ya uomba inu wakati ridjo ukana shuhuli zahatru hudja. Nge lazimu ridjuwe, ye wenda si ya wetsi ndasi. Eka wetsi ndasi ngodjo iwombe suku uwo, sha ngedjo ukana mna nyindrwadji. Kena ukiro msihiri wa La Courneuve, ikele wo, fundi Hassan ureseva Ahmad Ahmad. Huzifanya, apvo pvoya. Wezifanya wakati wasa tsena, si ramba fundi ndasi, si ndo ramba we fundi, si ndo ridingo amba ndo msihiri wa La Courneuve. Leo nge lazimu, eni wahatru hunu, hunu yelewe. Eni wahatru hunu nelewe, ya ukaya. Ze mashuhuli zibuliwa hata zazaka na djana. Ze mashuhuli zibuliwa ndrongoo wazifanyao. Ngarilapvao, apvo nge ngaridjo zidure mwazala mtara. Sha shuhuli djo uka hunu. Mndru arilalika. Ridja rihundru mndru tsi ndasi yapvo. Karina hunga ledziwa. Karina hunga ledziwa. Ngaridjo mwohole yalo, e daraki yahahe waye, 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 waye. Karina ushindwa, karina ushindwa hula, ridi rishindwa na hunu. Apvo nge mbapvi rizambao, wanama watukufu. Wanama watukufu, eza Ahmad Ahmad ngaridjo zamba ye mfumbili djao, hauka ngandro ra manifeste pvo mwangoni ha. Yapvo, ngarimlalikaoni. Nyi wandru mwaishiya ukaya ngudjo kenda ya dori shitaki uka ngasina makartasi na ndrongoo zontsi piya. Ngarimlalikaoni, ha windji, mdje, rende ra manifeste pvo mwangoni hahe yaelewe ukaya katsu ri manifeste, katsu ri représente. Saa 8, yaani lelo rambo 14 heures, insha Allah. Hampaka nda yapvo ngamdjo hunsamiha ku, eka tsi kamle, na womba Mnyezi Mungu, ike yelewe, insha Allah. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi Ali Mahamudu. Rishukuriya ne discours pvanu mana yahaho. Marahaba. Zotsoshelezi za ukaya. E barnamaji hatru ngaendeleyao, tsi hale yapvo. Ngaridjo para mze wahatru, mwengoni mwe ma notables wa daula ya haki. Walo harimwa e mwana inu hunu Ulaya, walio Place de la République. Ngaridjo para e mze wahatru notable wo. Yadje, yarongoze wananya, ma notables, wasaidiyao, ofujari. Namdjihudumu, mumdje mumremele koti na mstahiki. Haukaya, leo handani, amfikiri yadjo karanga mrongo pvanu spécialement. Yarongoze wananya ma notables, walio Komori au walio Ulaya. Azali rimwelewa, na Azali rimrambuwa, na si Azali ngaridjo humshinda, ho handza hero bala ya mina. Marahaba, marahaba wapvandzi wa Komori, ye namna mwendo mwautiya nuru utamaduni wahatru. Kwezi, ngamtsaho mze wahatru grand notable, mze wahatru wa twaniya, mze wahatru wa daula ya haki, mze wahatru Mradabi Swalihi Papa Chenko, yaritsengelee pvanu, yadje yarongoze e notabilité, wasaidiyao wafujari wa Colonel Azali Assoumani. Kayiri radhiya mwanamshe wahatru mnike ze micro. Marahaba. Azali! Azali criminel! Azali criminel! Azali assassin! Azali assassin! Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Hema beya ikao nganyi hotrengoni hunu. Mahususu ndo wadzadze hatru ikao, twa ukawa na shwa hatru. Wadjuwa waka wandru washe hatru. Apvo nge usiku wa leo unu ngambosho marahaba ho nikiwa ze micro zinu. Marahaba. Sha wanama haina usiku mdru yatwaliya izo yadjo hamba usiku ila. Bahi Azali Uthumani elera yendjiya ngwendjezo mbi omdjumwa zila, hamenye zila zakaya mdru yakazitwaliya. Subhanallah. Apvo nge iyo ndrongoo ndziro hakuyu, ho mdru shinda yajimlise ze ndrongoo zidjiro Komori harumwa mfumo, ngizo ndziro haku ngandzo mwanadamu mwendza hitswa. Sha ngaridjo renga pvanu pvadzima rirumiye hwandisa omsafara wa Azali Uthumani yaufanya harumwa lesiwa la Ndzuwani. Hauka dunga yena fundi watru wa daraja za juu. Ikao si ukubali ukaye mfundi watru. Sha ha uwangufu hende hahundru ntsohole yehantsiwa. Basi ntsohole ila hashukuriya eyakaurenga yempishi yepvima yetausini yani. Haduwa zoke ntsohole ila ihulwa idja pvala. Holiho ya utrenda yashukuriye eya ule ntsohole yadja nayo pvala, nge yashukuriye mdru yakahipvima yetausini yani, izo tsi ndizo yafanya. Apvo ngarambao uka ola mfundi kadjadunga enamna ikao ndo yasomesiwa. Ndrongoo ya usikitifu hakuyu, hauka si wandru rilo Farantsa resheleziziwa tarehi ndziro ikao kedjaparo djiri harumwa yentsi. Na nde tarehi yahe ya mviyo ikao ilatso wananyasi, rangu ye Komori ya umbishi hana leo, kapvadjaparo djiri mswiba wahe Komori, rangu entsi iyo na leo ikati ndo mswiba wahe ya mviyo ikao ripotezo wananyasi. Fundi watru hareshelezizao. Iyo nukutwa ndziro ikao kedjastahiki, hauka ngaresheleyao almarhum Mufti, izo yambia wanazioni wakaya Senegal. Leo, edhwamana wahatru wo iwa dini hadjareshelezea mviyo iyo. Uwo mswiba wenda mnu. Apvo nge tsika udjaneleze haukaya, mengoni mwa udziro ulio, owazee wahatru walo harumwa yentsi. Riwono mdzadze hatru wa Shidimani, Mtsangadjuyu. Ikao wana hatru wende iho, wende Mtsangadjuyu. Hende hawapishi yamba indru wali. Mdzadze wahatru wo harengwa, haupvapvarwa, hautrilwa harumwa le gari la kijeshi, ko gendarmerie yatsuinjia, yandise ya Kwambani hata idje waswili Moroni. Apvo pvaka wababa hatru, ikao wo udjiremezi fuboka, wo notabilité, ndrongoo hama ndizo zidjiri. Ikao waduwaza, ikao wawazaya we mabani hao. Harumwa ze yezi zapvira, kapvatsi yezi yaparo subuti ikome mwanamshe, kadhalika mdzadze hatru. Eyezi inu idja ibakisha ukaya haini mfumo, nge pvapvara wanashe hatru, ipvapvara wadzadze hatru, ipvapvara omakoko hatru, ba hata moneza djiri juzi Ikoni. Aibu! Ndrongoo ikao, mwana yarengwa hazini ya kidaula. Ezo amana uwo hasubuti hende ha obligé mwana uwo, hamu obligé. Uka nge lazimu uziye mdzadze haho yatsambe haki yahahe. Tsi ndizo ngaridjo hutowa hazini. Ika wadjibu, hetabu ilo harumwa yentsi, emwana uwo apvapvala shuma na shononde, yende yangamize mdzadze hahe na mshe hahe. Iyo ndrongoo ndziro halisi, yatsuparo djiri harumwa yentsi. Apvo nge nyi wadzadze hatru mlo pvanu ngamumkaushiyoni. Mwambiani uka shahula, sho udjiva, sho utowa ndzaya. Sha ho mpishiho hasho, pvo uka putu, pvo uka shingo, pvo uka madji, pvo uka pilipili, pvo uka ireo, pvo uka ndrovi. Basi ko yadjo shinda yarenge sutu la shingo, yalitra uhanywani, yalitafunye. Ko yadjo shinda yarenge sutu la putu, yalitra uhanywani, yameze. Ko yadjo shinda yarenge tungu, yashitafunye. Basi kare ndo wangalia uwandru wapangiwa we hentsi, ye sharia sha hentsi yahatru. Ilo putu, isho shingo, isho tungu. Na mnambiye eka zindru izo zitsanganywa pvadzima zipihwa, eka ngapvo yadjo djuwa uzila, haka pvo alipwazo. Nizo zo udja utsanganyiwa zifanyiwa shahula. shitsanganywa na ndro vinereo na madji shifanya shahula wandru wali. Basi ngamumrongozoni wananyasi rilo harumwa entsi inu randzo wazee wahatru watowa wadzadze wahatru. Neka inu ndo nyungu. Pvo plasi pvanu, neka inu nde nyungu, ritriyawo ezindru izo. Pasua, pasua! Pihe. Bahi ezindru izo zo pvwani mndro. Sha zo piha mba hindru mndru hali hakina hala wandzaya. Apvo nge nariduwaze na mkera ni bari waswili pvahanu, pvahwiliya. Riwaswili pvanu pvahwiliya, nge ladhimu wo mkera rikubaliane ukaya, owakane yezidjana wairuma, wakubali wailedjeza, werumu nayo mkinisho kawapvewa. Kinyume yahe wirumo lewo, katsukubali uka ngupvewa. Nalawe. Hauka ngondjeze zambi yafanyao, omdji mwema hayendjezao pvatsina haki. Apvo ngena mkarazi si wandru ridjo pvanu, rikubali uka ngasina ntsi, riremane magora, ritsaho watrende, ritsaho wazee wahatru, ritsahe mabani hatru, rirongole ntsi yahatru. Hauka ngasina mvio, sha karitsina tere, yoyo ehantsi, nasi ngasi msafara. Karidjakana piloti, woribeleya mvio iyo, idjo mkinisho kapva ngasina tere yo ehantsi. Hauka ze mbwana za hunu riziwanao, ngandzo rebaleya mvio rundo pvanu pvo ehantsi. Basi unkazi juzi waronoso uka ngasina tere yo ehantsi. Unkazi oye! Edhwamana yaka juzi unkazi haoneso uka ye piloti wa uritrendeya. Na mkeradhi ze kweli zamba. Hauka karina udjo ukana madhwamana pvontsi djuyu. Wabakishe harumwa mivantsi. Ya uka ritsisa undziani, ritsifanya djau, ritsifanya djau. Hata nde la 2024 wadjo wende makandida. Ndrongoo ikao ngarizidjuwao. Nge ladhimu rikubaliane maridjali waliyo. Riwatoyi, riwadunge. Nge ladhimu rikubaliane si wandru rilo hunu, mrentsi, sisi ho todo dumbiza, o wananyasi wafanye ye siasa inu, waruma zezi zinu, hauka ndziya ye widjonde ye idunga. Apvo ngaripotelewa, yo mkinisho karipotelewa, sha riwonesewa, uka yezi yapvira, iwaha majumba 14. Itriya sinye za pare zalipvwa. Apvo eka pvafanyisha ereri, yo ukiri, uka yo ereri yafanyiwa ni sirikali. Sha namnambiye maha mitsanu ya Azali Uthumani. Ya iruma, ye hawaha majumba manga. Zéro. Ye ha Said Ali Kolinga. Zéro. Ye ha Said Ali Pitalinga. Zéro. Apvo nge apvo narikubaliane uka ngasina wandru wa utwari weshelezi ze watsufanya, wadjofanya. Apvo nge wanama rilo pvanu, narikubaliane uka esha tsonge mbwana inu yatsuwaswili ndo udzima pvo watsuparihana harumwa entsi inu. Naripare, madhwamana wa siasa walo harumwa entsi inu. Ro wairuma, ro wairumao, ro wadjoka handza warume. Ba ngaridjo udjuwa wandru wa udjwari kentsi sina wo rirongole ntsi yahatru. Sha karina udjo potezo wazee wahatru, warume ntsi inu, wairume Komori, wairuma nayi, ayi, sha ho iruma nayi, mkasitarani nyi wanashe wahatru, mkasitarani nyi wadzadze wahatru. Kapvatsi mndru edzatsu aka ukomelwa ukari wano ukaya, mdji wa udjwa henda sirikalini warenge dawa, wadjani yo mdjini wadja we hukumu. Ba hapva hayinu ngamdjilwa mo ndani, eni yatsurendere wendo lopitali, eni utso prison, ngundjilwa undani harengwa, aibu, no bora, o wanashe wahatru na wadzadze wahatru wadjuruhilwa. Apvo nge, ha ufupvi, nyi wadzadze wahatru, mlo pvanu, tsidjo handza mdjiye harumwa e tarehi. E marengwe yanu yandjiye harumwa e tarehi. Rikubali ukaya mdro hapvasha hula, na ritsuamba mdro lilo lilo fitina. Sha ye udjo ulipvitse ende hula, alipvitse adja hunu, alipvitsile ende hula, likadja lilifa iwandru. Apvo uwo mdro, sha uripvisha sha hula rili. Shingo we kudju shinyenya, sha ika shitsulwa harumwa shiziyo zo udjipvisa. Putu we kudju renga wahanwa, sha ika litsulwa harumwa ziyo zo udjipva. Itsungu we kudju renga wanyenya, sha ika litsulwa harumwa ziyo zo udjipva. Apvo nge ne tsoka hama izo nzo parti politique, zapvira, zaruma nayi, uwo shingo, uwo pvilipvili, uwo putu, ne tsoka Bravo, namna iyo. Bravo. Rirenge ukasi ratsuruma rilo pvanu ritsolinda plasi, si madji, si rewo, si ziyo, ritsanganywa ne zindru izo, zirende ha shahula, Yesho mliwadje, o wadzadze hatru na nyi wababa hatru. Nyi urume mwana amba namwende pvo bangweni uparo wananyaho. Mdzadze harenge, hapara she tsawazi hadja hadjaza shahula shila. Wandru wakantsi pvala washizingiza waliho mhono. Ba hapvo rundru faida upande wa kiislamu. Apvo nge na ridjaze she tsawazi rikentsi rileho mhono, na ndo hunde ntsi yatru aka mhono pvahanu, kalima ya mwiso, juzi tsishiya ukaya, tsikahone mazoferi wakarongoa amba riparwa, emparwa harumwa ndri, ndo mkontsi, mkontsi hindri. Ngarendo ralekeze sharia, shahendesa voti. Apvo ngapvo namdjo ukaya ntsi, isi daraja, na ndo shofera asuka, ya parende harumwa mkontsi, wahendesa ntsi. Aibu! Apvo nge wanama mlo pvanu, na rikubaliane uka wakati udja, o wakati udja ritowe ze heni. Baba ngapvo wananyasi ridjo riwekeze. Ndi watru ziki watru adani nge pvanu, katsodjo mwamba uka hurende nayi, ngudjorelewa. Dja wasana wasa hurende nayi, ngudjorelewa. Rikubaliana, riwangalie ntsi yahatru, hauka si nde rikozao. Si nde rikozao, heni ripvehao. Si nde rikozao, si nde risomesao. Hauka hata wendo watre mwana mmaho dahoni, ulo Komori, hata mbuza djali Kongo yulo. Ala kulli hal, na rikubali uka si nde rikozao, apvo nge wanama, ngamdjo hunsamihi ka wakati wende mwindji. Koti, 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 sha, koti. Tsipvo sha marahaba ze micro zinu, pvo mwanikazo. Marahaba kwezi, marahaba. Ahsantum. Marahaba kwezi, marahaba kwezi. Marahaba. Marahaba, marahaba, mze wahatru. Papa Jean-Claude Djibiwa, ne makalima marahafu wayatowa. Marahaba. Eba na madji, ngadjo hendelea, ngadjo hendelea, tsihaleya. Ngaribugao le djimbo lahe mwananyasi la Mashenga. Chanteur principal wahe daula ya haki. Azali! Kiki! Kiki! Pvanu ngapvo mdjo kaya, ye mafudjari. Watolo harumwa za place wakanizo kwadjawadiwaza. Kadjoka Kiki. Kadjoka ministre de la Justice. Opvanu waliyo, wahisana procureur de la République, Bwana Habudu. ya kwezi. Nadjo ende makati ina inu wayo wakana leta wakati. Mdjuzi sa yontsi piya za bari ndini leo ni ani leo ni mwananyasi ya deringe pvanu. Ndo kala rikana discours, mko kawati mdru yadjo djuwa ya ifanya, e katiba ye. Ndo wandru wandzo wahadisi, naona, le diable. Mwananyasi Adel Khairi udje, urionese yeshe tsonga, mkowe kwa ma dialogue, sha wahamba, diable, dialogue. Mwananyasi Adel. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Oye! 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 Ni mdru ya paro ne diable na le shetwani, mdru tsamba subhanallah. Subhanallah. Izo ndizo zilindao, uka wo shetwani nde amba ngu paro wandru wende harumwa mkontsi. Sha ntsu amini mwanadamu. Mwanadamu. Isilamu yamba Isilamu yadjinika udhwamana harumwa ntsi hama nde Komori. Yambe ukaya ngu paro wandru harumwa mkontsi wa mahadisi. Nimnikeni mfano wahe balozi yatolwa yadjo harumwa entsi. Nalawe. Ndjaparo isha mdru yamba ngu waho nyumba, yarenge eziyo eziyi, ndo yawashiye nyumba. Ukaya mfikiri uka mbe si harumwa mahadisi, eka ngarivumbuwao balozi, wo mdru uliyo na namna, uliyo na biswara za ushinda yadeye wandru kimbaye trambu. Eka karitswandza irambe ukaya de mdru kimanga, wandru wadotsaha welewe. Sha haina mdru ikao ngena diplôme, au ngena daraja za upvule sheo. Ngena daraja za hudja ba ngwambo ukaya ngudjo shinda yawane. Amfikiri uka mbe se wo kadja stahiki diplomasi, oka diplomasi, ngaridjo hamba uka wo uhadazi ha namna ya uhundra maswilaha. Sha tsi taritibu za umanisa, hoka yayi handani ka ulazimu ike ila diplomasia idjo yefanye, baina yahe sirikali no wakazi ika ngapvo mnguviano, ya undri hokaya ngepvo hari ya undre islahi. Yo alama yonesa ukaya hakika ye mdru woyi ye muyi, na ye muyi ngudjo hisa muyi. Hapara mkontsi. Mkontsi, ngaridjo hamba ukaya rangu hapara ukaya ngwandzo pvadje pvake dialogue pvake mahadisi. Ezi nifurahishao ndapvo yeka ngu amini ukaya pvo ngapvo ndrongoo zilo ndziro, ngapvo umavu mwafikiano. Umavu mwafikiano wa hindri, wahahe, Azali Assoumani, no wa Komori. Kapvatsi mdru tsu amini ukaya, kapvatsi mwishiliano baina yaheze kura izo zo mbili. Apvo nge Azali Assoumani, ngutsaho haini mahala yahundre za ukhilibisha wa Komori, wa Komori watselewe o mahala ndzo eni. Na rende rangaliye mbapvi wakati yaheze assises izo yafanya. Yakahandza yaonese ulimwengu ukaya yetsi mdru wa pewu. Ye mdru wandzo maswilaha. Basi hende hata haka wainvite wandru, hawainvite Beti Salama, ari wende harumwa mahadisi. Hende hawasonyo, ili wandru walo pvondze, waone ukaya kweli pvala hapara wanu, nde zidjiriyo leo. Sha ntsu amini ukaya mdru hama Umuri. Maskini. Pvo nivumbuwa le dzina lahe ngamdruho matsozi. Hoka ngamwesheleo izo Umuri yanambiya oharumwa le bundjilio la kantsu djini. Idjeke ye nge mwengoni mwa wandru ndondo wakubali wa amini Azali, harumwa mkontsi, omkontsi unu ambese, ika ngapvo mahala yastahiki Azali ofanye, istahiki ofanye omazamoni. Iho ikao kapvatsi mdru djodjuwa yambe ukatsi djau. Hoka ngu paro ya wandru, wende harumwa mkontsi wa ndrongoo mbi zilo harumwa yentsi, sha omoni, ngu paro wandru, wende wamrengezize maesha yastawi hata 2024. Oye. Hoka Azali harumwa fikira hapvasa ngwandzo yahilibishe wandru, ili yadjuwe yaenshi, rahere famiyi yahe, he djirima heze mbi yarenda yentsi, yarenda yentsi, ukaya ngu amini ukaya kapvatsi samaha. Oye. Oye. Apvo nge nguzungushiyo haini mbapvi hanu pvalo mdru. Mdru uparwa Saidi Muhamadi, au mdru uparwa Abdu Abdu, yawatsahe, yaweleshe ye siniya ya ukinaza, ili wamdunge wende wahundre mkontsi hama ndaye, ikao wandru wao ngamdjo hamba uka kayiri walo mazamoni, raha no walo hayi waonao ze ndrongoo izo, wakubaliyo shano sha renga ule. Hapvo wakati ikao nguo mfupvi, oka ngamdjuwa ze tabu zarihundra, heze marathon zakao harumwa mdji wa Paris, oka wandru walo na haki, ze ntsabuho zahao hayini wakati wandzo wazifanye, kapvatsi fuya mndru yadjoka udjuwa yapvire, udjao harumwa eshiwandza shinu, eka tsi ha tabu. Apvo nge ngamdjuwa uka maandamano yatru riyandisa saa ya 8, hata saa ya 9 ndapvo rayandisa, ilazimu saa 10, marahaba mendji mwanamshe wahangu. Riyandisa saa ya 10, na hunu warinika ukaya riyafanye, warinika hata saa 12. Apvo nge apvo wanidanganya, ha ndrongoo tsidanganya ha ndrongoo mbili. Hapvo yakaya, kapvana ndrongoo ndziro hama mndru yanikiwa hutuba itowe yakaya kadjanikwa ishiyo. Kapvana ndrongoo ndziro hama mndru yanikiwa hutuba yaridi yarengwa no wakati. Apvo nge ngamumnikoni ahadi ukaya izo naka umweshelezani, tsika umweshelezani ukaya, e Diablo hapara wandru, ari wandru wakentsi harumwa mkontsi, hewe! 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 Watsiparwa Said Mohamed ndani kwa ntrende. No yakentsi yamba ukaya maudu ngamdjoka hurwa hitswa. Mndru wa mhadaya mwambe uka mdjoka hubela mdji na bavu. No yo nde mbapvano apvire, e hutuba inu ngamdjo iredjei, au mwana mamndru adjine ngudjo redjei, ha wakati wasaya, ha wakati ukawe e saa 12 senuku, iyo nde ze dakika zabaki, nde za hamba ukaya, oye! Oye! Iyo aibu, ridundzanye nele djimbo la twaifa ikao ndo zilo kiemba, yahe ntsi yahatru, nimbushireni hairi na baraka, unono na afya, hayini mahala nikao, kotsi, kotsi, ndo mlio, kotsi, kotsi. Insha Allah, biidhnillah. Marahaba mendji. Namwambiani ukaya, nde mfumbili djao, hama nde zazukurulwa pvanu, ngarendo ramwandjiye, hokaya hanu e kafe, sha ntsu amini uka nde kafe wa Komori wanu hunu. Amfikiri uka mbese kafe, uwo diplomate, au uwo ambassadeur, ngaridjo hamba nde aliyo, yahanwa, amfikiri uka mbese iyo, nde yatsongeza yaka ubuhunzi wa Komori ulo hunu, na ngamwambiyo ukaya, mbeye, kena uparo renga plainte harumwa entsi inu, apvo ngena ke makini ukaya, hayini mbapvanu yendao ngamdjo ukaya nge mhara. Na mi ngamdjo ukaya mweshi yahe Farantsa pvanu, eka ngutimizi wo muda yanikwa hunu, kana urantsi uka uho dingoni, au neka kapvatsi mndru yo ngamumwambiyo ze mbapvi. Marahaba. Marahaba. Na ngapvo mwananyasi ngamdjo karadhi, mwananya Mohamed El Arif, mwananyasi uko ka pvanu, hayini usiku. Ikao nge mongoni mwa wandru wakao zina na mdzadze Baraka pvo hari pvanu. Ngena, hafiwa, apvo rifiwa sontsi, na ni mndru ho rohoni, ni mndru ho rohoni, na mwananyasi uparwa Sheri, mwananyasi uparwa Sheri, kamunyi ndo mwona pvanu, ni mndru nasome kulu huwallahu he roho ya pveshe mndru ikao ndo yafariki, na no wasaya biidhnillahi, Mnyezi Mungu yawarehemu, yarehemu ntsi namo, rido warehemu, wa kauli hadha, wa astaghfirullah. Marahaba mendji, mwananyasi Aderi Djoka ya wakati usongo. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ye discours inu haka obligé ya irende hafifu kabisa wa imma, makati yadjao yao ngudjo iredjei, yadje yonese ho muswanifu hayo. Rika ne liste yahe ma prisonniers ikabidi rifanye, mwananyasi Alikari, nde yabidi yadje ifanye wa imma, kana wahi yafanya ye liste, ngutsi ngodjo onesa mna kalima mdzima, ili rifanye beshelea lahe ma prisonniers, hata mfumbili djao, ridje risome ye liste, mwanama Alikari. Watukufu wa watwaliya, mwanya wentsi yanyu djana na leo, nganyi harumwa djihadi, Mnyezi Mungu ngudjo mnikani kheri, yadjaanliye rione Azali Assoumani Sami Mapanda miyo, na ishe kundisha hahe, ho masiwani, nana hunu ikao ndo wadji, ndo puliya wedjangamiza. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rianzimia usiku wa maleo, makati ya mada yanu, yo kawaida, ya udja rirongozane mbapvi ili resheleze tarehi za ntsi yahatru. Watukufu kwezi. Ye mada nakaniyo leo ndo hamba ze taabu ziremao wananyasi harumwa zela joli za Moroni. Na zela joli zilo harumwa ye masiwa kamili. Shauri yo nde dharura hu wakati, ma prisonniers, riwesheleyao, ze taabu ziwaremao, heze makati yontsi pia, rianzimia ritsovu wa dakika ndzima, besha uka wakati ure na dharura, hata mwa uno wanu wadja ramba ka rizege dingohi. Epvo nge dakika ndzima rilo nayo, ngaramba ukaya, Junaidi she kundi shahe, na Djei Ahmada Shanfi, wake radhi, wele woke mahakama yala, yale Zambwani, na wafunguwe Abdallah Agwa, na wafunguwe Désiré, na wafunguwe e mwananyasi, raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wafunguwe tsena wadjau, e mwananyasi, ngarimwesheleaoni, Docteur Salami. Ngarimwesheleaoni tsena wadjau, e mwananyasi wa Mabedja Masudi. Ngarimwesheleao nyontsi pia, hata nyontsi pia, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, mroho prison, rirenge ntsi yahatru, ritowe harumwa zitaabu ikao nde zirema makati yanu. Epvo nge ngarimwambiao mwananyasi Junaidi, wekao wananyasi wahukumiwa, harimwa dawa ka ladhimu ika pvahanu ngwadjundra wo malahoni hawo. Ze taabu za warema izo apvaha pvanu waliyo, ngwandziho ye tarehi yaho bo Junaidi, ne she kundi shahaho, ya ukaya mahakama wanikiwayo, uyendesa utovu adabu, hau madharau, hau ujinga, na mavu maarifa tsena wadjau, ngoya sankado, sha Mwenyezi Mungu ndo usankada, wena wona Azali Assoumani, tsi hadi apvo kambwa pvendze. Mwadu tsena fanye tarehi yaho, ngofanye tarehi yaho tsena wadjau. Epvo nge ngaromba Mwenyezi Mungu, e makati yadjao ridje rizambe nono ndro, ye listing yo pvanu ngwa wendji ngari warambuwao, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya mwananyasi Bobosha, rihundre hatima yahayo kama ngena mosha kadja ulaya afanye makatili wa mawadjara, watrende daula yahatru leo Mwenyezi Mungu ngudjo wadesa, e barua kera fumbu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, kairi shangu djitukufu mtsengele hunu, ridje na uheza, le djimbo la twaifa baada yapvo, rilibere shiwandza na hweshelezana, le mfumbili wa ambassade, tsi Place de la République. Le mfumbili wa ambassade, rangu lapvo saa 8, rende raonese utukivu hatru, ne mafudjari walio Komori haswatan, rionese fudjari yadja harumwa ambassade hatru, ne namna yaritezao. Idjo ka ndjema yeka ni mdru adjihudumu, yabaliye diero yadjaule ye drapeau, ili ridjuse, rionese e beramu yahe ntsi yahatru kwezi. Na mtsengele hunu shangu djitukufu, ridje na uheza le djimbo la twaifa. Ndani uongozi pia. Idaula ibenuha. Hasibabu yahe dini ngoyatsangaya. Komoria. Narikeni na mahaba ya hupvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarilela, Mola nde arisaidia. Narikeni ania, ripvendze uwatwaniya, mahaba ya dini na dunia. Beramu isipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba ya hupvendza ya masiwa. Ungwana ngasi nuwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hasidi ya ngasi izo rangu zamani, ni maono ya zizamio, zino harimwa mtsanganyiho, walianza hatu, zino harimwa mtsanganyiho, walianza hatu. Ridjitowa fidia, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu isipoteye. Ungwana ngasi nuwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngasi nizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, Sadadiri si wana piya, waume na washe, Sadadiri si wana piya, waume na washe, rumaesha ya usoni, ya hatru si wanantsi wa Komori. Azali! Azali! Alawe. Yep. Yep. Dédicace à Kassim. Dédicace à Kassim. Ewaji. Yeba. 2000, 2000. Ede kuna daliye répétition yahe. Na wadjau, wamna wadjau wendji. Bamkinishiha ukaya. Ariye ambassadeur ya ipvehwa kutoka usukuti ya gabile wa Komori, wa harumwa le daho la, harumwa le daho la ambassade ya Kikomori, ikao tsi daho la hahe, sha nde le daho la wa Komori. Apvo nge ye msana djadji titarishi, yadje yaone wakati nyo hudja, nde namna djo kahwandjilwa. Yeba! Yeba! Ewa. Yeba! Kapvatsi mweneha Azali no rwahe weneha. Yeba. Ewa, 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 c'est là que notre manifestation s'arrête. On va devoir tout emballer et rentrer à la maison. Rendez-vous dimanche prochain à l'ambassade des Comores. On va manifester, on va chanter, on va danser. Et ça va swinguer, c'est une promesse. Mais pour aujourd'hui, on s'arrête là. Merci beaucoup, les amis. Pour tous ceux qui nous